Giobia bintisesi de mese ladamini duamiladexeseti, beni benius a Noas in Curtzu, alloddu is noas de oi. Oberreus cun una noa apena lòmpia in redatzioni, Carbònia, in Corso Iglesias custu mengianu un'òmini de setantacinc'annus est stètiu imbistiu candu fiat atraversendi su mori. Funt intervènnius is carabineris e una ambulantza de s'uspidali Sirai de Carbònia. Is cunditzionis de s'òmini funt partas luegus gravis. Fueddaus de traballu, un'atru atobiu de fronti a s'assessorau a s'ambienti de is dipendentis de s'Eurallumina, pustis de coranta mesis passaus po fai sa valutatzioni de impatu ambientali a pitzus de su progetu chi tenit sa punna de torrai a fai partiri s'azienda, is operajus ant sighiu passu passu s'istrutòria adobiendi fatu fatu is dirigentis. Aiseu puru ant tentu un'atòbiu e su chi est craru est ca sa solutzioni in custu mesi de ladàmini no at a lompi. Po cussu is operajus ant nau ca de su mesi de Dogniassantu sa mobilitatzioni at a aumentai. E mudaus argumentu, in sa dì de aiseu in su Sulcis, isolamentu a su mancu po cantu pertocat su tràficu telefònicu. Totu est acontèssiu aiseu a mengianu candu, mudendi su guardarrail in sa statali centubintises, est stètiu tocau su cavu principali TIM de sa dorsali Carbònia-Igrèsias. Problemas mannus po is citadinus, ma fintzas in is ufìcius pùblicus e privaus, in is negòtzius aundi no ant funtzionau is bancomat. Tècnicus e operajus ant dèpiu traballai unas cant'oras in sa zona de Genna Gonnesa. Problemas fintzas in is lìnias Fastweb, Tiscali, PosteMobile e ADSL Vodafone. In dificultadi totu sa citadi de Carbònia, ma fintzas in Sant'Antiogu, Calasera, Sant'Uanni Suergiu, Carloforti, Portescusi e totu is fratzionis. A mericeddu totu est torrau a sa normalidadi. Cortoghiana, sàburu bintotu de mese ladàmini, sa campagna Io non rischio lòmpit a Cortoghiana. S'atòbiu inghitzat a meigama, faci a is tres, in pratza Venètzia, aundi volontàrius de s'assòtziu Terra Mare de Carbònia ant a donai a is citadinus informus de importu po preveni is rìschius de alluvionis e de dissestu idrogeològicu. Serbariu, crasi, cenàbara bintiseti de mese ladàmini, a is cincu de merì in su saloni de sa circoscritzioni bècia, s'assessora Paola Argiolas at a presentai a is citadinus su regolamentu de is comitaus de cuartieri. S'amministratzioni comunali de Carbònia, cun is comitaus de cuartieri, bolit donai a is citadinus un'aina de partecipatzioni ativa, cosa chi est benia a mancai candu dd'ant tròciu is circoscritzionis. Sant'Antiogu, po sa festa de is Santus e sa dì de s'arregordu de is mortus, su gimitòriu de oi finas a su tresi de Dogniassantu at a abarrai obertu de is seti de a mengianu a is cincu de merì. Ùrtima noa, Carbònia, lunis trinta de mese ladàmini a is cincu e mesu de merì in sa Biblioteca Comunali de Viale Arsia po sa rassigna Carbonia Scrive at essi presentau su libru de Gabriela Aru L'ultimo guardiano della Sacra Pergamena. E custa fiat s'ùrtima noa, gràtzias a bosàterus de essi sighiu s'informatzioni in sardu in Canale Cuaranta. Adiosu.